mi sang te than na chengrang pasal tha phothira bungsom pathum na ziak tu zela boy tlung phoktriala te in lam chu panin phoktriala tapalo thu vung mai hne na thil ni phung an han sei chuan phoktriala chuan a khai o kan thiam lo zunia a u te om lo hlana kan lo kal kher chu kan thiam lo chiawa zunia ni e min thla dan polom ome kan lo ngak po aniang chu a han ti ve dap dapa lalpa chuan nie ka pasal tha isoi dike min hnial lo zia chu an mi zia le an oka kan hu chuan kan in ria e khonge tuk thuan te po e hun ta e tin zato na nen chuan an trin ve tawata ngal bual tlangwal te po chu jing taka tho chuakin an sapel tur nu mathar zong tur chuan chung mi rangwal rual te chu khuan te vi ka chuan mun san sana in sem darin an wak chuak ta sung sunga phothira le sa thianga chu in zuin lo fing engemoza om vel an kal hnu chuan phothira chuan tumpang hnu thar thatak chu a hmu fu ta chu tumpang hnu chu ngun thluk taka a han bel chian chuan fim khur takin a hnu lam a thlir le ji ani in a hria a sa thianga chuan eng thil ngai hmu dana han hriat chui nei le a han ti a phothira chuan he safingan ti hi chuan tuna kan hmu tan tira hi chuan a hnulama hoi zia ti alangin ka hria a han ti chara tiro le i han chuyang hmiang le ti in an chui zui nga la an han chui rei tula phothira chuan thil ni dan aman chuak ta sa thianga chu thing phe na han polu zau pa chuan zoi sap hian sa ta he sa hian an hu chui tu te apel le dan chu ka hreta kan fim khurvia wangai ngai don in alang he sa hi akal na rula lut le in anu rul zela anu akal to na muthain akal zela nei hi a han ti chuan sa thianga chuan lubuk ngau pa chuan alo ti thuaya phothira chuan min hnai lo la sanu ka bi chungin kan bul le a chevel ngun thluk takin thlirang che a han ti chuan sa thianga chuan alu alo bu ngawa tiro i han kal leang miang a han ti a phothira chuan fim khur tak le beng chiran chungin amit chak tak chuan mun tin chu amel zunga phothira chuan apiang okara phezau chu hmuta chu phezau hmu na lam chu lungmun ania pen le a han tum chu ngai that lo na lian tak nein sa thianga chu thu a phen nei turin akutin ako mu zawa sa thianga chu pasal tha ani ve thowa wangin abul mai thing vok pui lian tak phena chuan tol lu zau pa chuan asilai chu ka mai in pe atin phothira rul phothira na thlir wang na lam chungun takamel ve karin atin wang mai boka phothira chuan zoite amalama han pan le chi chu a thlir na thlang hreta tang chuan tumpang lian le chal tha em mai chu mei ko po tinaron tok chuak ta zok mai le phothira churang lutukin abul lungchunga chuan aper kai talop maya chumi rual chuan silai pani chu arwalina puak throi maya ma se chu tumpang chu asa huata an kap fu lo dun ve ani che kaniang chu aron le hoile chuan sa thianga chu atom na thing nen tau chil nge atum nge akisen film tliang rul mai chuan phila tum zo aron dok chuak le tapu mai le sa thianga chu zuan zong lo zuang sona ma se amal pui ru rituar khop chuan akibul lam chuan aron tau tabur mai le lam li don aleng lop maya tumpang chu in herle putin phothira chu a han phin le puat maya phothira chuan asilai chu asofel man ma se dik takakap turin alek chuak man bi khau lo mai asilai chu leng lop lo se adu awang chuan tumpang ron dok puat mai nuai lama chuan a kho pheya tumpang lama chuan dok ve zokin tumpang ki le kin kara chuan tlan lon zokin a hnung lama chuan a tlan liama leya chuan thlak le rual chi chuan asilai omna lama chuan zuang dorin asilai ahum fel rualin ain let thoka tumpang ron in herle chi chu amit kowa chi chuan a han kap ta thrui mai le
tumpang chu ading her tlu ya a thokului luya a phit dut duta phothira chuan a chem phorin tumpang chu a thluak poina kap lo ti a chiang sia aron harle ma a chu watangai ti a hrechiang em ani tumpang lama chuan dokle zokin among lama chuan atlan hual popa akai zatha chu asa chathot thot maya tumpang chu khur luka amalam chu cha tumchi ani lo zia a hailo sa thiang alama chuan tlan thua in sa thiang an theile theilova asilai mu alo so chu zuk pom tho lopin apom chho nol nola tumpang din na atanga lam ni vel lungheng chuan a han thutira una pa khaile a han ti chuan sa thiang chuan athin lung lom na vor top wanga mitui lo luang chu kara tumpang chu muphi ruai chung chuan o pasal tharo pui ber chu ni hile a han ti sapa asilai chunga pui kho kual roi chuan a met puak ta khol mai le tumpang chu ngi dota asai luka azung tura tluk mai tum hau lo mai sa thianga chuan che hei le ka kap tuom chiang che mai ti in silaya han so le a phothira chuan sa thianga chu son hnai le in tumpang chu silai tluk khat vela chuan nging dot khop chuan a han kap le ta sia maya chu meu chu engsa ma in dol chi ani lo ani ange a thal ta hual maya chuti lai tak chuan sial lam kho pasal tha don kunga le anaw te patni chu an ron lang ve thota phothira chu silaya ron tin wa chung hian ngalbual pasal tha phothir ilo chol ve hun ta e he sa hi kan sa turani a lalfanu po kan lalfa pachung puinu turani ti riang che aron ti tafak maya tumpang chunga chuan a han chuang kaya hlado cham tumin chunglam hoin asilaya han lek chuaka phothira chuan nawa tumpang hlado chama achunga chuang meu tur chuan karuang chunga I cham ma ini lo na nga yang ti in tumpang ke a chuan aking khata domin a han phi tol zok maya achunga chuang sialam pasal tha don kunga chuan asilai chu van vor met puak thuain a hnung so dot chuan a ke vor thot chungin a thal ta top mai chumi rual chuan sa thianga chuan abula lung kutum tia leng long chuan a hnai jok chu a chal taka alo vom pop mai boka phothira chuan sachunga per kaidor pa chuan asir le lama tlangwal chu lam thum vela hnaya tang chuan a oma chuan a han kap pop maya chu tlangwal chu leng lopin chatura om to lo ti riat tak chuan atlu zoi ngal dera pakhat jok ron ding le chu sa thianga chuan silaya lo tinin chato su mi ver thera ho hi ka dim ngai lo in lal le khuale tuipon an tur nge bokang thi du lo chun chalo mai ro a lo ti chang faka phothira chuan amit sir chuan a ngong zo na chem ron tle zok chu lo mu in a eu zoka aron ding chuak le chuan a chem pui chu lo hum wangin sialam pasal thamal zona chuan a han vai puat maya sialam pasal tha chu atre thata amal chu kak chun om vel chuan phothira chem chip chuan atai ka khloi maya phothira chuan tumpang ruang heng chuan asilai chu a han tunga sa thiangan tlangwal pakhat silaya tin chunga rum em maya alo melle alo voucher cher mai chu amua sa thianga silaya chuan silai mu om hau silova chu tlangwal chuan ria se chuan sa thianga tan chuan a hlau om thei zia po a hailo chu wangin amika thluk pa silai chu sa thianga lama a the watangai ti a hailo phothira chuan sailam pasal thathi na hi in chau chuani a digna vultir ngai lo le mi ver thernun hi pasal tha telu phum tu an ni chaw ka sin chu wangin ilu phumi du lo chuan kha ka chem nu kha alo dam le huni nga theinan kalro minron ma chon le ni a ro chuan I khotu la nge ani tawng tin in lal fa palu nge hi salama kan lal fa pa le zomun lal fanu an in nei nia ka tarang chu shero phothira tual le na wang khuwa ngalbual tlangwal te tithin rim khuwa ding rei an om ngai lo ti hi reng ro ikal don nge ilu tan turin minnor lui le ram don a han ti cheu maya sial lam pasal tha chuan
sak ai in sual pot luk phak lo chu ka tumi ring em ni sak ai ma an bo puithlon lokin an tang ama ke engwangin nge nangala ka hian mei khupin naute ruang ne na ka honte lulang ni a han ti chuan phothira chuan pasal tha thut luk na siam thiam lo te zinga zuktel ve cha ti pa chuan aka thluk pa silai chula in phothira chuan sata kha ti in sa thianga lama chuan a han vor pheya sa thianga chuan lodong satin atin be pa chu then khum sakin hei chuam om nge ani hi o a mami kha chuam om lo han ti pa chuan a then saka atin be pa chuan achal ka katanga thiron luang chu hui pa chuan thinrim ha changa thial bapa phothira le sailam pasal tha chu an hanin en ren rona phothira chuan pasal thalak tlak lo pa cheta che ingam le sin ange a han ti chuan sailam pasal tha chuan ron bo ropin aron sat fura phothira chuan arang tak takalo bumin a chemalo dang levin a machon pa han choldat lai chuan kha ke veo ti in han sat let ve ta arang sia chu pasal tha a in chiar ve misatlia lal upamin fa ani awang le ama tong du luat le ani na bak a dot phuat chop manga lo in lalian satlia tan chuan in dan reng sen ani talo phothira chem chuan adar chiambu khop chuan a han sat ta si mai le chu pasal tha chu khur hloka amengko ka chumi rual chuan phothira chem a ngong zon ron phezok chu a hmuwa alu chu sa thianga ma chuan a perphei lopa sa ta chuan nol maya ti pa chuan alo nui vura phothira chuan ati fodanin chunglama han ena phun sepin a han mai mi ching wanga thok han la ko kin sa thianga lam chu hoin ka thian la do lo chamla he pa hi ka lo phuaranga an nu hi ka chuile tanga an lu hi an lal fapa ka va pe ange he pa hi thudik tak zo mun kholang ne na soitu atan kan du do ne ti in an mi man pa chu a han phuar mola sa thiangan hlado han chamle chuan za chona le thanga an ron lang hlol maya za chona ten chutia tumpang ruang bula mihring lubung le a ruang an han mu chu phok taka en pa chuan za chona chuan katel velo chu o a han ti phong maya phothira chuan lompa khatlang valu kha han tante chuan itel don khope thanga nangin sa ta hliam kha han en felte a han ti chuan an han phekual zunga phothira chuan chonan min zui sela thian dang te ko turin thanga kalse sa hi chu in lo buai puyanga tin thanga hei kan mi man hi buka kan valu pa in abenga hlep duang lo han hon ro atia anin then felta a phothira le za chona chuan chak takin an mel ma te hnu chu an chuilet ngal zara korte tuilo omna cho an fa ka chumi atanga lo fing ni an kal chuan an pia ruama mai khu chu an muta a za chona chuan lompa nuai vak mai ka vadu em a han ti chara phothira chuan lo in sumla kan boru ka zirini chamai don nia a han ti ve bawa thangan buka tu ti hriat lo aron nor lut nok mai chu valu pa kap thang vunga chuan cheheu kanau eng poinge ni om tanok a han ti chuan thang ki ma chuan thil ni phung chu thin rim ha chang thil rap chung chuan a han thil fai ke la midang tu ma an laron hon lo awang chuan valu pa chuan thangkim khonga in tlop ngai chuala kholama zomun lalpa kuta lo han hlan la zomun khotual tlangwal rual mi somli ron hruailu tangche hei alama ke po hong an ron om vele sa ta buai pui turin kalo zukli amange a hantia thangki ma chuan cho han bar zokin an mi man pa po chu a han bar tir ve a choi kham chuan kalmai a han tuma walu pa chuan kima fim khurna tla chamlo la komo bol zonga om chuan alulal hnen thlen mayang cheo asam zo kang a khuna du reilo zo kang a han tia chuti lai chuan kunga le satin liana an ron thleng ve lola thil ni dan an han sei chuan an then sak maya kunga le satin liana chu sa thianga te tumpang ka na lama chuan liam zui ve ngalin
kholama chuan thangki ma po chuan ami man chu angonga thingka kanor betin aphuar tlata kholam pan chuan anor loka phothira le zachona ten bu kan vanai chil tak chuan khuwa tlai lam to hle a han ngak le hlekin unaw mel hai vela chuan phothira chuan an mai pui kil tiu chu lungkut tum tia chuan a han vom trek chuai maya chutia an hoi ha lai chuan an lalfapa lai suaka sailam lal chapo lian suaka unaw salsari ni a chapo pui thin pa fapa oma chuan an pasal thalu chuan aron deng ta dot mai le lalfapa chu rak na sahle mai an pasal thanung zui thin berpa chuan tungei ni a ronin lanro a han ti thata chu pa om deng dot chuan ludangin aron vom le ta dot mai le chu ta zet chuan sailam kho pasal tha te chu an phili ta hle mai chu ti lai chuan thim zinga tang chuan palian zet mai hi aron pen chuak ta thau maya chumi mel chu mu chiang thei anom lo ma se tu man mu chian thei nan me han chom e ngampo anom lo chiang hle mai phothira chuan chungmi ta chungun taka en kualin an lalfapa chungun em in han mel wanga sailam pasal tha te u in ti lo top tur thilin ti ani chu wangin tu na hian zo mun tlangwal rual te thin rimin anron mu ma cheu hian in khokai na nai ber panin kalnal nal ro chu ti lo chu zo mun tlangwal te hi ke ni hian dan kan tum don hau lo ania chu ka thuron chu in pom don lo ani chuan zo mun khuwa te hi an ramwal china an thin ur an du dana an lo tala in kholei lung rap le tur in om lo ani pon ke ni ngal bual khuwa te hi min ron dem hau suang cheu min ron dema min ron mertel ve ani chau chuan in khuwa in dinga om lawanga aom le to ngai lawang a han ti dapa an lalfapa chuan khonge anaw hruai te zinga pakhat khain da a han ti ve tong maya phothira chuan tuna chuan zo mun lalpa za ngai nai na do theilo nganga ni chuan aluin salam amoi to nge yang a han ti chum mu maya zo mun khokot chua chuan thangki ma chuan ami kai pa chu din puin nawa min chowa zo mun kholal ka bia anga a ne na thu eng kimi soi nuwa kanin ma chon ngai don nia chuan salama khian ilu chu ka khai nge yang kalro ti pa chuan a han nor kat dor maya kho chung lam hoi chuan dim lo baksak chuan anor lut loka thangki mate pani dim lo takaron in chai lut nok mai mi puin an ron mu chuan an zui ngal hula lalmualan han thlen chuan pasal tha thangki ma chuan ring leng long hian zo mun lal za om ifanu ti ming che zonga tong le in el na thiang lim tak ti borbanga iramwal chung po za zo lova ngal bual pasal tha telu lak tuma ifanu nei lui tum tu khuaten an phir ruk na che thu soi tu tur karon hruaye iron mu ve don lom ni a han ti leng mai chu zo mun tlangwal te chu an changnal at maya an chiar no hiani ber mai zo mun kholal chu lu ka chuan ron chuang chuakin mi pui chu akutina han za pa kho ran lal upa tele a upa te chu an ron chuang chuak ve a ngal bul lal upa nek lian a chuan thangte eng thil nge ni ta khala in el pui sailam khotlang wala ni reng chuan a han ti a thangki ma chuan le chil han chak thot pa chuan heng ho hian kan pasal tha phothira le kan lalfapa sa thianga te chuan tumpang chu an phet thlua chu ron chu tumin an ron beya ma se ngal bual pasal tha phothira me chu an lo khing phalo mani ti hian thu dik tak zo mun lal hne na he tlangwal hian a soi theinan kan upamin pasal tha kap thangwunga chuan he pa hi hne na hlan tur chele iramwal chunga thisen chuana in el na thiang lim ti borbang tu kho chunga rorel na chu ikuta ada ani tuna hian kan pasal tha te chuan heng khuwa te hi hup mak turin an pan me kani a han ti le lo chuan zo mun lalpa le ngal bual upa mel chu a mu nom ta hau lo mai le thangki ma churon tong zom le in lalpa kan pasal tha te chuan i khotlang wal somli rual ten min ron pui theiangem atia min pui thei chuan kan lom ngotang a han ti le zata lalpa mel chu tro hong tur khodur ni mai om tak chuan aron dur cha tupa
Sailam lal upa chu kokin he thilan ruam man hi hriat puyam a han ti fiak ta thak maya chu lal upa chuan thila kal dik tak lo wa chuan min lo ngai thaula he thil hi sailam lal du am na le ver therna a ruam man ani a isa tok tar hi tu kuta pot lu se chu saka i khuwa hala i fanu hon dai hi kan lal rem ruan na ani a sairam ruama kan khotlang wal tam jok ten min lo mu kanga chu ta tang chuan an ma ni ron tu i khuwa te an ni emo tu po ni se lo tha vek tur ati ani ti in an thu jam sa ani e a han ti char chu thu chuan tlang wal te chu ati tho ta at mai le ma se an wal upa te chuan khap dai ngal vatin tlang wal te u in siam ula sairam ruama in kulte lo wa chang tu tur chu mi som nga chua kula walu pa pakhatin hosela tin tumpang sa zan ina khualu pui ngal vek turin tlangwal som li rual hei kan ngal bual pasal tharual hian liam ngal ro tin kan lalin an chung thu arel sak vek theinan ngal bual tlangwal te i pui vat bokang u ti in akhap thei rama tlangwal te an liam hnu chuan an lal upa le tlangwal chu ripa khung ngalin lal le au pa te chu ro rel turin lal in chung laman pan ve ta thua ya phothira chuan lal fapa chu mel ran chung chuan tlangwal induam lutuk le ipa huwa in ro rel chuan thuya kaltir hau lowang che in ver therna chu atop don ta ani hi ati lai chuan zohmun tlangwal masa akal mi som ni chu an ron lang thot maya chumi te sailam tlangwal ten an han mu chu man ruwa han chu ve an han tuma hothira chuan dam dap hian sailam tlangwal te u chesu thuin oilo chuan damin tuma in chuak lawang a han ti fiak ta that mai le zohmun tlangwal som li zet teron lang chu sailam tlangwal som ni vel tan chuan a thlak takama chon chi an ni lo ti hai chi ani hau lo zohmun tlangwal te chuan sailam tlangwal te chu an han pi liam hloma phothira ho chuan an buk lam chu thim cha to taka chuan meicher siamin an pan ve ta ngala sa an lo la chan zo lo chu an han chan zunga chutia an han in chan zo a manipur theu nen an mi man te ne na kholaman pan meu chuan zan po are to hle maya an mi man te chu tlangwal pathumin vengin tlangwal som velin sa thianga an zon thunga an khobo ruak te ngalbual pasal tha ten an han hriat chuan an mela chuan an lom lo hle ti alang renga ma se an upamin kap thang vunga chuan anaw te chu engkong ma in zohmun khopui tur zong chuan tongkau a chep du hau lo a chan po kho chung an lu huna lal le upa te thu don son phot tha in a hretlatani chutia an han kalve bau zel ta ka chuan zan lai thlen ma deuh chuan zohmun kot chu an thleng ta a lado po cham lem lovin lal in an pan veka lal ina chuan sa te an in sema an mi man te an ring mit nu chuan zolbuk lam panin phothira te po chuan an thlen in te chu an mang tha ve ta a sa thianga chu bol pu ina chuan kunga le huainga man an ria pui ve thunga zolbuka po reimen le na chi ani to lo wang chuan munna pha tha sokin an mu ve ta vata zingkol ron en chuan tlang au chu thler tina chuan aron au al ala khai lo ngai tharo khai sairam ruama kan tlangwal te le sailam tlangwal te an in epme ka chungmi te puitur chuan tlangwal ral kai chin chu lalmuala kal khom vek turani ang a han ti lawa phothira le kunga le zachona ero chuan eng he huwa ngai lem lovin an thlen in nula te ruain rom na an in shiltira ruwa mani zo tok te me pu in khochung an ron lut ve me ka khochunga an lut po chu an lal ai o kap thang vungan an che dan tur alaron soi miu lo awang chuan an thlen in te in tlabal lai chu an thom mola phothira ten an thlen in te in an du thu sam ang thlapa an siam hnu chuan tlang au pa chu an thlen ina chuan ron lut hlolin pasal tha te u kan lalpan ain pui sang kai turina du chewani aron ti chuan zachona chuan nui ho chung chuan o hole
lalpai na fanu nau zong min pe ve do na ni nge yang le a han ti chuan an lo nui dar dara phothira ho chuan lal in lam chu an panta a lalin chung an han lu chuan huainga male satin liana po an lo thu wang to a lalpa chuan khaile hei thuman mo thlak tak mai kan hretlat maya kan khuwa hi laltlang thut khuwa vek ni si a u nau khonga ten an ron pui si a kan khotlang wal panhi te hi man mo takin in kholama in khuwa te puina dila kaltir mai min phalsak ula kavan ti em o a han ti chuan upamin kap thang vunga chuan o han thian ku kin ole imang an na chu kan hria e puina dil konga ke ni i khualten in rol na tur kan nei love i khotlang walte an kala kan lalin kan tlang walte aron tir chu kan ero chuan heng khuate hi kan lu chu vek dona chu wangin kan lal chuan amai main atlang walte atir chu ngai lo ania a han ti ve dapa phothira chuan lalpa heng khuate la ka hian ti sual in neem ni o ti tak maya an ron bor mai cheu hi enge a chan le a han ti chuan lalpa chuan ye ka soi hre ber mai ania tuna ka fan uron rim hian voi khat mai ron rim na ani to lova chu wang chuan ka fan u hi min ron hne chu an tumani ber mai tin ngen du cheu ka neya ka fan u te pan hi ka u nau te khuwa ka ungur khuma khuwa zong tra khuwa min ruai sak ula ka wa han ti em voin tlai lama hian ka khothen om ka thian loi ku nga khuwa te an ron thleng do na kholam chu kan lo in ven ve thei mai ka ring zanin tlai lam hian in thei don chuan in liam ve mai aniang chu an ningur liani tel ve se pasal tha te kara hian ka fa te hian nung chang an lo thiam lo pal thula a han ti lai chuan sa thianga chu aron lut ve hlol maya a thang reng phia na lo ni a chu tianga anu pui tur zong tra khuwa kal pui tura an han rel mai chu atana him tur ani miaw wang chuan lom po lom phia na chu ti lai chuan khothen om te ron thlen thu tlangwal te nan ron soi chuan lalpa chuan tirule tuk chuan ei vat ula kal chuak vat te un a han ti chuan pasal tha te po chuan an thlen in lam chuan panta a an thlen in te chuan lalfanu te an big bo pui don ti an han hriat chuan an tho huai hloma phothira te chuan tuk chuan ei kham chuan lal in laman pan nga la lal ina chuan afanu te panhi chu an lo in peisa diam to a an thuam thil te chu phothira te chuan an han a saka ko chualam pan chuan an chuak ta a sa thianga chu akal chak thei me lo wang chuan ani khat ni chuan thui kal lovin korte kama chuan riabu an sualta a huainga ma chuan phothira le ku nga chu ram chuak te u lalfanu te me kan kol si a sahan me pui tur te in mu tak mielin a han ti chuan phothira te chuan chuak zui ve nga la ku nga nen chuan korte chu zo chovin korte peng alo omna ma sabera chuan in thenin a chuak ma sa jok chu chulai hmuna in mu le mai chu an rela phothira chuan korte ding lam chu a zo a mual mong ron po tu ma sabera chuan chuang chuakin chu mual thel hun maya chuan a han wak thawa chutia awa na lama chuan toitora min rim a hetatat maya chu a thil rim hriat chu a han chui dewa a pia deuh loka chuan toito kung lian farhan mai chu a muta a chu toitora tla a 10,000 chu a han chara a kol zala chuan akin a han hoi vata a thlang loka thingpon chia buk thata ka tang chuan chan chi donin a hreta a sanu chu han bi dana sakhi nu le sajat nu chu a in chilve chaka ma se thar em om ran lova ma se kalzel a in ti in a thlang thingpon sekunga chuan alona a thuta wanga tuibur muam da ni om vela chuan a chak loka chuan thomaron om ta a sajatuinal zek zok tak mai hi aron suk thlachar chara toito chu aron char thla zau zela phothira chuan ngun thlu taka chu saza chu asilaya hantin wangin chulai ngo kho kual roi chuan asilai chu a han met puak dot maya saza chu a ngong tuma tak mai silai mu in aron den tak dota chuan thlep no pin phothira chak loka chuan aron lum thlanok noka
Pothira chu chuk vatin silai mu aso nok lai chuan kunga silai ri po chuan ngo chu aron khok kwal raya Pothira chuan saza chu pu in anin nga na lam tur chu apan ve ta chata ngalbual khuwa chuan lal savung ale a upa te chuan ti vorin an phul laya lalfanu chongmoi chuan lu kapuya chuan chuakin achung thlaeng no ngal mai chu thlirin o ukung min han ngai ve chemo nang chuan ka u te kianga oma mi panun phung dik pa ngai tak lam tluang zoa ramdaya ria run rema mi sang le sa sang ma a mi sang te than na cheng rang choya hun man I chak jok ni mai hian ka thin se sin ka kianga hun hlim om min man puya ka kho har na tele ka ngai na che soi pui turin mual zatamin min kar dan si a ko thiam hui wa iangin ka thin lung chuan isak minga lam renga sin a han ti sepa ole soi fiana tila soi ti digna ani jok ome sial lam khuwa ti kha alo in ziam ma saka wang khan a sial lam char dona mukatia sai lam ti kha lo om le a zia suala ni takin kan tia kan ti sial lam deu ren rona amai ro sai lam ani thak le tak chara khan sai lam zok tu rakha atira khan zia sul ani an rin om le ta zoka kan ti sai lam le tangar ngara khalai kha ngai thatu ten min lo hriat thiam sak kan be saye atira sial lam ka han ti kha sai lam khuwa kha ani khoni ni lovin sial lam ti kan soi masak ho kha sai lam thovani ti kha kan soi fiale no ni chu an siam ram le turin akar athui to si a